Sama Richard. Kosong, sama Richard. Dibikin gaduh, cong-cong kali tong, kemana pleno, pekarangan sempit, rapat juga rada sulit. Bang Jelai. Ya, Jelai Sibalagai. Dibelai-belai sama Capcay. Nah, di samping kiri saya juga di sini ada bontot saya, bontotnya Bang Ocit namanya siapa, Neng? Alia. Kepanjangannya Alia, Alia, Alia. Jadi alhamdulillah ya malam ini juga. Nah, ini sekalian nih Bang Haji Rosidi karena ini kemarin malam baru dipanggil pisan ya. Ini teman saya yang baru pulang ke rahmatullah. Ya. Ini adalah kreator dari seni tari dan seni musik. Seni musik. Namanya Entong bin Haji Kisam. Ya. Haji Kisam. Mudah-mudahan ya ditempatkan di tempat yang layak. Amin. Husnul khotimah. Amin, amin, amin. Dia itu adalah alhamdulillah guru saya juga, teman sahabat saya juga. Alhamdulillah memang apa ya, bisa dikatakan udah waktunya. Iya. Udah waktunya, mudah-mudahan ya semua amal ibadahnya diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Dan Ya Rabbal ditinggalkan Alamin. mendapat kesabaran dan ketabahan. Amin, amin, amin. Gitu. Bang Haji Rosidi. Iya, Bang Ocit. Ini kita ngomong apa malam ini ya? Katanya kuliner apa? Semua kuliner. Kuliner. Oh, kuli. Berarti kuli sambil Ngener. Nah, Ngener enggak apa kali. iya. Tapi ini kuliner. Kuliner. Kuliner makanan. Oh, makanan khas Indonesia. Khas Indonesia. Jadi ini penonton-penonton kita malam ini emang sengaja nanti mau pada bamen-bamen alias baca komentar, bamen-bamen badung bampak tingtung tingplang. Jadi nanti bamen-bamen di sini mau apa namanya? Pastinya pengen kenal juga sama Bang Haji Rosidi, juga pengen nanya, nanti kita jawab di situ jawabannya bagaimana gimana. Yang pasti teman-teman di Ocit Ubur-Ubur doanya biar sehat panjang umur, berkah dunia akhirat. Amin, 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 amin. Nah, cuman jawabannya sebisa saya ya. Pokoknya kira-kira begitu. Ya. Iya. Pokoknya ini bisa bawa haji aja dah. Iya. Jangan pakai macem-macem. Jangan kita orang dulu. Iya, emang gado-gado apa pakai macem-macem. Iya. Ini orang dulu masih bagus. Iya. Ini orang-orangan sawah. Iya. Bapegig dong. Nah. Iya. Iya. Jadi ini, apa kenapa? Lu mana tadi katanya? Ini memang sengaja malam ini kita ngobrol dulu panjang lebar. Iya. Masalahnya penonton-penonton di Ucut Ubur-Ubur nih malam ini udah pada nongkrong, udah pada ngedepong. Iya. Nanti pengen apa namanya? Pengen kita dengerin cuap-cuap. Banyak banget ini Bang Haji, teman-teman kita di wilayah Jakarta, di bawah wilayah, pokoknya di seluruh Indonesia. Seluruh Indonesia. Di Nusantara. Nusantara. Ya, Alia. Betul. Kira-kira begitu ya. Iya. Alia sekarang baru tanya kamu usia kamu berapa saya? 19. 19 tahun. Gitu. Bapak berapa? Bapak sekarang usia bapak baru Cepet juga. 25 tahun. Ya, ilah 25 Ya, tahun. Nah, alhamdulillah. 17. 17. Sisanya. Ya, ilah. Sisanya. Bang Haji, usia berapa? Saya 29. 20. 29. Iya. 29. Ya, kan dia tadi 25. Oh, ini 17, iya. saya Oh, 29. 29. Utangnya. Ya. Ya, Wak. Ya alhamdulillah mudah-mudahan kita doa malam ini biar pada sehat semua. Amin, amin, amin. Ya, seluruh seniman juga yang pada bekerja, yang pada istilahnya ngelestariin budaya biar pada sehat. Amin. Amin. Ya biar pada berkah. Iya. Amin ya Allah. Ini Ayah, ini kan baru kenal sama Baba Haji nih. Iya, Baba betul. Haji Rosidi nih. Ini dari komunitas Betawi Ora nih. Betawi Mungkin Ora. ada iya Betawi Ora ini. Oh iya. Beh, Ayah mau nanya dong, Beh. Iya. Betawi Ora itu berdirinya sejak kapan sih? Sebenarnya Betawi Ora berdiri udah lama, cuman kita ngebentuknya lagi di tahun 2014. 2014. 2014 berarti sekarang sudah 7 tahunan deh. 7 tahun. Iya, iya. Ya, waktu itu kan Rintik-rintik hujan. Ya, kita lagi nganggur-nganggur nih. Itu gitu mah ya. nyaragu, Nah, rintik-rintik iya, hujan. kebetulan nih banyak bocah pada main di rumah, pada ini. Yuk kita bikin lenong-lenongan yuk, kita bikinlah lenongan bocah tuh. Sampai istilahnya kita, ya lenong bocah waktu itu kita bikin sampai dipanggil ke sekolah-sekolah karena kita edukasi gitu. Ya judulnya mah ya ceritanya supaya orang kaya tuh ngebantu orang susah, apalagi orang mampu. Nah, ya tentang sekolah, pendidikan. Pendidikannya yang terutama seperti Ya, itu. Alhamdulillah sampai kita main di Kecamatan Parung ini. Sekarang bocahnya udah pada perjaka semua, jadi pada malu. Udah pada Udah pada gede. Iya. Sekarang mah udah orang bagian dah sama main begituan tuh apa, gadget apa? Ya, biasa main. Iya. Main HP, iya. Jadi kita susah ngebilanginnya lagi, udah orang kayak dulu. Sekarang makan bocah udah gede maunya sudah semaunya apa gua. Iya. Iya. Tuh. Itu Betawi yang masih jadul begitu. Emang kudu disariin, Li. Iya. Puguh. Puguh. Ah. Iya, namanya gue Betawi Ora ya, Mbak ya. Iya, emang kita makan adanya ke di pinggiran kota. Pinggiran. Di pinggiran kota Depok, nyebrang kali udah Kabupaten Bogor, nyebrang jalanan Kabupaten Tangerang. Tangerang. Lah itu di kampung saya nih di tengah-tengah. Makanya jalanan ke sono udah ada yang dandanin, jalanan ke sini katanya gue mau lewat situ. Ya, iya. Itu pada Namanya juga pinggiran. Pinggiran. Iya. Bukan di galangan kan, Iya, galangan emang mau sawah kali mau. Iya, kalau emang di galangan, kalau emang nanti ada lindung, suruh dia mancing lindung. Emang. Masalahnya bukan apa-apa, mukanya udah kayak moa. Nah, ilah ilah kok. Bekuping. Kuping. Dan Bang Haji, ini malam ini kita nih ya, alhamdulillah di sini ada saudara kita juga. Iya. Ada kameramen kita juga. Alhamdulillah udah pada nongol, udah pada nonton di sini. Iya. Pertama sekali buat saudara dan produser kita merangkap, yaitu Bapak Ayung Dut Ndutan. Ayung Dut Ndutan. Iya. Itu dari wilayah Cilebut. Cilebut. Lah kan jauh. Bogor. Iya, Bogor. Iya. Biar sehat dia ya. Tepatnya di kampung Desa Sukaraja. Sukaraja. Iya. Sukaraja. Suka. Nah, kalau ini suka miskin. Ya. Sekali. Juga buat kameramen kita, juga merangkap apa namanya, editor. Editor. Semua. Ini Bang Ega Ndut-Ndutan. Enggak ndut-ndutan. Tim kreatif tadi ya. Tim kreatif juga di situ ada Bang Banon Ndut-Ndutan, juga Ada Bang Semut Ndut-Ndutan. Semut. Jadi di sini semuanya serba ndut-ndutan. Ndut-ndutan. Iya. Perutnya gendut apa bagaimana? Hah? Perutnya gendut apa bagaimana emang? Emang udah dari sono udah gendut. Emang bukan yang gendut sebenarnya, Pak Haji. Boyor. Oh. Iya. Tapi cacingan. Bukan ulaan. Iya. Malam ini katanya ada dari keluarga apa, dari Betawi Ora juga yang datang ya? Iya. Bang apa tadi itu, keluarga besar? Tadi ada Bang RW Jun. Bang RW RW Jun. Jun. Ya, Jun ada. Dari mana Ada. dia tuh? Itu dari Gunung Sindur. Dia kalau di Gunung lenong, Sindur. di panggung lenong mah Jun Kumis. Jun Kumis panggilan. Ada Ibu Citra tadi. Citra. Ada Polilis. Ada juga itu Kang Asep. Kang Asep. Nah, Kang Asep itu Asep apa ya? Salah Bintana. Salah Bintana. Karena rumahnya di Sukabumi. Itu dia. Iya. Nyaba kemari juga ya? Nyaba, Makasih iya. banyak dah udah pada datang. Ngegabung dah sama kita karena dia juga seniman-seniman. Seneng sama seniman Betawi, kesenian Betawi, jadi dia di sini nyaba. Nah, Bang Haji Rosidi, Iya. ini juga banyak bamen-bamen pada masuk, masih banyak kan, Neng? Banyak, Banyak. banyak. Langsung aja kita bamen-bamen, baca komentar Badung Bapak Timpung Tingpung Tingplang. Tingplang. Bamen yang pertama dari Alia, Alia. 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 Iya, iya. Baca-baca, Neng. Komen pertama dari Saipul Bahri. Saipul Bahri. Saipul Bahri nih, selalu nongol ini. Ini orang dari Pandeglang. Yang Oh, Banten. Banten, Banten. yang Iya, punya iya. namanya dia Lembur Madu. Ah, Lembur. Itu dia punya perusahaan namanya Oh, Lembur Oh, Madu. Lembur Madu. Lembur Madu daerah Pandeglang. Apa, Neng? Katanya assalamualaikum, sehat terus buat Bang Ocit, berkah dan mantul. Nah, Mantul. Mantul. Iya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yang kedua dari Bang Gang Prakoso, katanya assalamualaikum Cang, salam dari Pasir Putih Sawangan. Bah, Oh, Pasir iya, Putih, iya. Bang Katanya Gang. biar pada Depok. sehat semua, biar nemuin lebaran lagi. Amin, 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 ya rabbal amin. alamin. Oh, Pasir Iya. Putih, Iya. Sawangan. Iya. Lanjut lagi dari Kasdi Alvinoski. Assalamualaikum Bang Ocit, sehat-sehat ya. Ini Chandra Winata 15. Chandra Winata Winata 15. Di mana itu dia, Neng tuh? Chandra Winata. Belum, gak tau dia assalamualaikum doang. Oh, Waalaikumsalam Waalaikumsalam warahmatullahi Chandra wabarakatuh. itu kakaknya. Adanya Chandru. Oh, Nih. Chandra. Ah, bukan Cendre. Chandra. Oh, Cendre. Cendre itu mamangnya. Oh, Ada lagi adeknya. Apa? Cendol. Ini juga dari Ahmad Junaidi nih. Diem-diem baik, ngopi ngapa? Wey. Wah, emang kopi udah disiapin dari tadi. Ini kudu kita seruput dulu Bang Junaidi. Tinggal Kopinya Bang Junaidi, kita ngopi bareng-bareng Bang Junaidi tuh. Itu Bang Junaidi suruh ngopi dulu. Ini gara-gara Bang Junaidi nih. Hah? Tapi gua Iya, iya. Men itu bagus banget kuyupannya ya. Iya. Ya, sampai kayak ciput. Emang kebiasaan nyedot ciput Bang Haji. Apa Iya. tuh katanya kata Bang? Iya, ini pokoknya ngopi dah pokoknya. Ngopi, Iya, ngopi, jam-jam ngopi baik ya. ngopi ngapaan tuh. Ini dari Maulana Ilham. Maulana Ilham. Oh. Katanya Maulana Ilham. sekali lagi Iya. ini nyampe nih. Ya, assalamualaikum Bang. Salam dari komplek apa nih? Polri Cibubur. Wah, iya. Oh, lu Jakarta. Jakarta, ya. Jakarta Timur. Jauh ya. Itu perbatasan Depok. Iya. Dua kali naik mobil. Dua kali naik mobil. Kalau kita mah kagak, Pak. Mbak Haji. Iya. Saya mah sekali naik Naik apa? bawa motor. Oh iya. Iya. Tapi dua kali berhenti. Ya. Bensin habis. Iya. Iya. Kadang-kadang nggak jadi pergi. Nggak jadi pergi mau apa? Orang duitnya. Iya. Terus ada dari Ahmad. Iya, katanya goyang ubur-ubur, cangocit. Tuh, goyang Emang ubur-ubur. gini. Jadi ubur-ubur tuh ada slogannya juga. Iya. Jadi ubur-ubur menghibur untuk semua umur. Umur. Jadi gitu. Oh, mau begitu. tua mau muda, jadi kita hibur Bang Haji. Hibur. Iya, benar, Jadi benar. ubur-ubur menghibur untuk Untuk umur. Iya, biar awet muda. awet muda. Iya, biar selalu Iya. Iya. seger. Seger. Bacaan lagi Alia, Alia. Alia. Masih banyak, Neng. Masih banyak. Wah, Bacain, ini banyak, bacain, banyak bacain. ini mah. Dari Muhammad Safei katanya assalamualaikum Bang Ocit, kapan live di rumah? Di rumah-rumah oleh nih di lagi pada kumpul nih, ada Pak Haji Bolot di sini nih. Oh, maksudnya suruh kumpul. Iya. Kapan live Ono, di rumah Cang Haji Bolot. Iya. Iya. Di mana tuh? Daerah mana? Daerah. Jampang ya, Neng? Daerah Jampang. Enggak, iya ini. dia nggak nyebutin ini daerahnya tadi. Dari Jampang di sana ada Baba Haji, mungkin lagi pada kongko bareng-bareng. Iya. di sana. Iya. Pokoknya kita ucapin mudah-mudahan Baba Haji biar sehat Sehat, panjang amin. umur. Amin, Teman-teman amin. kita di sana juga biar pada berkah semua. Amin, ya. Amin. Malam ini emang sengaja ini sih memang live streaming apa tamu dengan bintang tamu yang beda. Yang beda. Iya, kali ini mau Iya. sengaja kita undang dari yang punya duren. Yang punya duren. Ini yang punya duren. Kalau musim duren di rumahnya itu penuh. Penuh duren. Iya, yang kita dagang ininya. Penuh. Iya. Sama Oh, kulit, duren. kulit, Oh, kulit. kulit duren. Ya, daging mah habis. Habis. Ya, alhamdulillah berkah Bapak Haji. Tadi menurut saya Iya. itu banyolan masih garing. Masih Iya, garing. iya. Masih garing. Iya. Oh, garing. Penuh, tanya Iya, penuh gitu. Iya, penuh. Ah, Penuh. Penuh. Iya. ah. Penuh. Penuh muka lu penuh. Iya. Jadi yang punya duren 1000 Bang Duren. Haji Rosidi. Kita doain juga Bang Haji biar sehat panjang umur. Amin. Lanjut lagi Neng dulu Neng. Iya, Nanti iya. kita ngobrol lagi. Lanjut lagi dari Hadra Lazuardi. Apa kabarnya Bang Ocit? Katanya Baik, gitu. baik. Baik. Hai, apa kabar? Ada fretnya ya, bahaya. Iya. Kita kalau ngomong sama dia, Heeh. jadi sebenarnya saya selama dia yang ikut di sini, jadi ini otak kita jadi agak kurang sedikit lagi. Oh, anu Bagus. ngikutin dia jadinya. Iya. Ke bawah arus. Bagus Bang Haji. Mendingan kita orang Senewan daripada Iya. orang bener. Iya, Iya. Kalau orang Senewan kita dibawa kemana aja oke. Oke. Kalau orang bener susah. Susah. Iya. Makanya dia nyari bini gak? Dia mah kadang kala bininya, Iya. ya itu palanya kaleng. Ya ilah ilah. Ngerobok. Apa apa? tuh? Enggak, Kali ngapa emangnya? Hah? Iya makanya kan agak senewan begitu. Oh. Agak senewan, agak kurang. Agak koslet. agak koslet. Iya. Jadi gini-gini Pak Haji. Ya. Kita ngobrol-ngobrol lagi tadi sampai mana tuh? Itu tentang masalah duren apa? Iya, duren ya. Iya. Duren 1000 ya? Iya. Duren 1000. Duren 1000. Iya. Jadi tadi pertanyaan Alia itu udah berdirinya sejak kapan tadi ya? Iya. Udah. Itu sampai sekarang masih aktif. Ya alhamdulillah walaupun kata tertati-tati masih aktif, masih Tertati-tati, Oh. tertita-tita. Nah. Arti lambat laun. Oh berarti Iya. dia terseok-seok. Dan juga terseret-seret. Nah. itu. Terombiang-ambing. Ya. Nah, terapa? Ombiang-ambing. Iya. Ombiang ambing. Ambiang-ambing. Biasanya juga orang terombang ambing, Oh, iya. terombiang ambing. Ya ini bahasa jadi anak muda sekarang. Iya, anak, betul. Terombiang ambing. Ombiang Jadi ambing. agak lebay. Iya, begitu. Terbeledat beledut. Kira-kira gitu deh. Iya. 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 Kalau begini ya, kalau andainya sekarang makan bocah Tuh, andainya sekarang Iya. makan. Iya. Asal Bocah jangan- sekarang, bocah sekarang makan udah ora ngeh sama Iya. istilahnya Lenong. perabotan-perabotan kita dulu, lenong apa. Terus kayak gambang kromong, nari-nari gitu. Oh, sekarang bocah ada ngempet di pojokan main HP, main gadget. Begitu, Bang. Sekarang kita panggilin 2-3 kali belum nyautin. Makanya kalau bocah sekarang udah kayak pengki nyender. Nah. Udah ngempet. Nah, iya, jadi Iya, susah. begitu. Wah, kenapa Pengki nyender. Iya. Sebab dia ini, dia punya WC. Oh, jadi pengki ulji. Iya. Oh, seperti Iya, itu. iya. Seperti itulah. Makanya Pak Haji kalau dulu mas saya kalau ngempet-ngempet gitu begini. Oh, Iya, bukan main gadget. bukan cacingan. Mules. Gitu. Mantap juga sih. Iya. Bang Haji, kita anu sebentar. Iya. Kita bacain dulu komentarnya. Iya. Apalagi Bapak Jeli? Iya, ini dari Randy. Ya. Randy. Randy Rizky. Iya, Bang Randy. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jenderal Ocit, Woi. guri-guri nyoy. Siap. Iya. Mantap. Absen nih. Randy Baron bin Bareng. Iya. Iya, salam sama Baba kita itu Baba Haji Rosidi. Tuh, masih kenal Bang Baron dia. Oh, iya. Iya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ayah pernah ngopi sama Madang Nasgor Nasgor. Nasi goreng mengkudu maksudnya. Oh, iya, itu ya iya. teman kita nyaba. Oh, Bang Arji. Ya, salam sehat selalu buat Bapak Haji Rosidi katanya. Amin, amin, Ya. amin. Ya. Lanjut lagi Bang, masih ada nih. Terus. Dari Endra Lajuardi nih. Adra. Hadra. Ya, Hadra Lajuardi, Ya. Bang Ocit, sebutkan kesenian khas Jakarta. Tuh. Kesenian. Keseniannya. Keseniannya. Kalau Alia nih yang setahu Alia apa aja nih? Ya, sekarang kan bocah Kesenian sekarang Betawi. gini ya. Iya. Kesenian ada gambang kromong, ondel-ondel, tarian Betawi, Iya. pencak silat, Iya. Pantun. Oh, palang pintu. Palang pintu, Palang pintu, maksudnya palang pintu itu kan banyak banget itu sebenarnya kesenian-kesenian Betawi itu yang tempo-tempo dulu juga yang kalau yang pakai trompet yang gede banget itu Tanjidor, Oh, iya, nah, Tanjidor. seperti itu. Itu sebenarnya kesenian khas Betawi banget itu. Iya. Ya dulu juga kesenian-kesenian yang panggung-panggung kayak model lenong, topeng, nah, itu kan banyak itu. Iya. Jadi jawabannya udah kita jawab. Topeng Betawi, salah satunya harus gambang kromong. Gambang kromong itu salah satu musik dari lenong. Iya. Lenong, Lenong. ya, terus ada tanjidor, Ada tanjidor. ada samra, Samra. ya, ada palang pintu, ya. Alhamdulillah. Nah ini buat teman-teman, emang sengaja ini kita ngobrol sama Betawi Ora, sama komunitas Betawi Ora. Ini juga kita ngebahas soal kuliner nih. Jadi lagi. Iya. Jadi kesenian udah, sekarang tinggal kulinernya yang belum kita bahas, ya. Coba, Ani lagi baca lagi. Oh, dibaca lagi? Baca lagi. Dibaca lagi? Baca lagi coba. Ini jadi baca mulu. Nggak apa-apa. Transfer dong. Iya. Dia mengerasa pengajian. Iya. Nggak apa-apa. Biarin. Dari Muhammad Sapi, Assalamualaikum Bang Ocit. Tadi udah kan? Waalaikumsalam. Bu, ini belum. Oh, iya. Kan saya yang baca. Oh iya. Kok situ yang nyolot? Iya. Ini jadi ribut dong. Iya. Ini acara live loh. Bang Iya. minum dulu. Minum dulu lah. Iya. Biar orang oleng. Iya. Biar baca orang bubet. Wah, ini Apa-apa. congornya ya. Dari Muhammad Sapi, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ocit, Waalaikumsalam. boleh minta live bareng trio ubur-ubur ditunggu. Oh, terubur-ubur. Iya. Terus dari sampai ini. Ya, Terus? dari Ahmad Junaidi lagi nih. Hmm. Salam kenal dari kota Tangerang, Banten Barat, Banten Siap. Barat, Indonesia. Tangsel, Junaidi, Tangsel. Tangsel. Banten Barat nih, Barat nih mah. Bacaan lagi Ya. Alia. Dari Jamaluddin dari Kampung Citapen. Citapen. Citapen Ciawi Bogor hadir Bang. Ah. Terus. Ya. Ada lagi dari Milah Bohai katanya Assalamualaikum Bang Ocit dan keluarga, semoga sehat selalu Bang dan keluarga. Amin. Amin ya Allah. Dari Sundanese Fishing katanya wih mantap, salam Bang dari Bandung. Dari Bandung, Dari Bandung. hadir nih dari Bandung. Jauh pisan kumpul sono ya. Iya. Iya, apa iya, apa iya, Mbak. Iya. Tahu ce. Ada payem gak ce? Ngerti le? Henteu. Assalamualaikum, Assalamualaikum. Salam. Wah, Ada kiriman dari Palembang. Iya. Wih, Palembang ngirimin beginian. Makasih ya. Wow. Wow, is amazing. Oke, Bang Haji, Iya. ini sesuai dengan obrolan kita malam ini, konyol alias kongko sambil ngebanyol. Nah. Ini kita jadi suguhin namanya makanan yang tadi kita ngebahas kuliner. Iya. Ini namanya empe-empe. Empe, empe, empe. Iya, Ini kan iya. kuliner juga. empe empe ini dari Palembang nih. Oh. Udah pasti ciri khas Palembang. Oh, nih. no, iya jauh juga ya. Udah jauh ini nyebrang lautan. Iya. Mm-mm. Nyebrang lautan tuh. Ada macam-macam ini bentuknya juga, ada yang panjang, ada yang bulat, ada yang gepeng, ada yang lonjong. Iya. Ah, ada yang- Hah? Ngomongnya jangan dikit. Ini ngeri tuh mau berapa? Ini biar nambah vitaminnya. Mencrot. Iya. Enggak, emang rasanya beda, Pak Haji. Oh, iya. Pak Haji Neng. kalau dari saya itu mancrot Neng, beda. Sekarang kamu sendokin dulu buat Bapak Haji. Ini nyantai Pak Haji, ini obrolan Iya. nyantai. Jadi teman-teman nih, Iya. ini alhamdulillah ini kiriman dari UMKM di kuliner Depok. Oh, Bang Pian. Bang Pian. Bang Pian. Jadi ini kita kalau setiap hari ini dapat kiriman dari kuliner Depok, ada Oh. makanan apa dodol, terus ada uli, Oh. terus ada jajanan pasar. Ya terima kasih Bang Pian, biar Bang Pian. berkah dah. Lagi. Bang Pian. Waduh, udah bawain beginian pakai repot-repot ya, ilah Bang Pian ya. Iya. Mantap. Kalau juga bisa ini. mah banyakan lagi Bang Pian. Iya. Iya. Ada Bapak Haji gitu Iya, bilangnya. iya, makanya. Jadi- Ketahuan kalau kita mah makannya banyak. Iya. Mm-mm. Bang Haji, ini saya sengaja Bang Haji, ini saya kasih saya anu saya gulain. Wah. Ini bukan gula loh. Bukan. Ini bumbunya. Bumbunya. Kalau kita mah sausnya ini ya, Coba, kuahnya, kuahnya. Tuh. Mm-mm. Ini lah ke saya doang. Ini masih tinggal nanti tinggal dian lagi ini Bang Haji, maaf. Iya. Cobain dulu rasanya, Pak Pak Haji. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, Pak, rasanya. Mana? Hmm? Panas. Lah tahuan emang masih melek. Ini rasanya. Ngebul-ngebul. Lah di mana dimasukin baik udah gitu yang bulat lagi. Yang dalamnya panas. Ini rasanya mantep pisan. Mantep pisan. Iya, rasa ikannya benar-benar terasa ini. Terasa ya. Terasa. Mm-mm. Rasa bumbunya juga benar-benar sedap di lidah ini. Pokoknya malam ini bener-bener mantep dan mantul. Nah, Ayo Bang Pian. Tolai, liatin aja. Iya. Bapak Haji, Bapak Haji. Tar dulu Bapak Haji. Bapak Haji kan ini kagak boleh banyak-banyak makan ginian, Pak Haji. Ini. Ini kan emang rasanya seger. Kayak ada asam-asamnya dikit, pedas-pedas dikit. Iya. Lah kalau habis makan ini kita kerasa minum itu aja tuh. Oh, Biomat. iya. Iya. Ini ada obat penawarnya. Iya. Kalau kita emah, ini dia. Baik Iya, mah. baik mah. Baik mah. Oh, jadi nggak takut kita makan makanan Kagak, pedas-pedas biar makan yang pedas, asam-asam. biar makan asam. Oh. Iya, habis makan ini. Iya. Terus minum itu. Iya. Terus ini lagi Hilang. perutnya. Iya, jadi normal lagi. Normal lagi, Normal. iya. Jadi Emaknya begini. hilang. Kapan makan aku makan. Iya. Iyalah. Jadi teman dan sahabat di Ojek Ubur-Ubur, kalau kita punya aktivitas nih ya, aktivitas mau syuting, terus aktivitas kita kerja, juga aktivitas kayak Bang Jeli nih, MC, ini makan jadi nggak teratur. Iya. Pengennya ngopi sama makan pedes-pedes. Betul, Nah, akibatnya mahnya kambuh, mual, kepala pusing. Nah, ini buat teman dan sahabat, kita udah nyiapin yang namanya Baimah. Baik mah tuh. Ini, nih ya, nih. Pokoknya mudah-mudahan kalau kita minum ini 2 sendok, mudah-mudahan berkah. Amin. Sembuh. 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 Iya, ini berarti buat sakit mah kita. Ya, ini buat sakit lapar. Iya. Ngomong-ngomong saya bagiannya mana dari tadi ini? Bentar Bang Jeli. Nanti kalau kita perlu di Baima ini langsung kemana nih? Ini Oh, teman dan sahabat nih kan pengen iya. tahu nih, pengen pesen segala macam. Oh, iya, Banyak iya. pada pesan kemarin juga ada pada apa namanya pada WA, pada kirim, tanya kemana mesti belinya. Oh iya, pada japri deh ya, Iya, pada japri. iya. Pada Nanyain. japri. Mana tuh Neng Alia Kemana? belinya? Kemana nih? Gampang banget buat teman ubur-ubur. Kasih tahu. Gampang banget bisa langsung cek di Instagram Nabawi Herbal Official. Di situ juga bisa di-follow ya. Oh. Tuh, Nabawi. di situ ya. Mm-mm. Jangan lupa belinya tuh yang tadi Neng Alia ngomong. Oh, tak tahu. Oh, ora. Ya, ngapain? Nabawi Herbal Herbal Official. Official. Jadi malam ini kita bamen-bamen badu bampak Timpung timpung timplang. timplang. Lanjut, Bang Haji makan silakan. Makan Bang Haji terus ya. Coba Bang Jeli, ini Ya. masih banyak bamen-bamen, coba bacain dulu. Bacain dulu, biar Bacain saya dulu, makan bacain. ya, Bang Iya. Jeli bacain. Iya. Tamu itu adalah raja. Tamu itu adalah raja, jadi dikasih makan duluan. Tuh, Ya, mana ada telurnya. Mana ada telurnya. Ada tioy, tioy. Ada ikannya. Ada tioy di Ya, ikan. Jadi kalau giliran saya gitu mbak bacain bamen-bamen. Ya makan mah entar lagi. Iya, ilah. Baca lagi, baca sayang. Iya. Baca lagi. Baca lagi, gimana? Ya. Mantep pisan dah. Ya mantep gua dia, gua mah kagak. Tadi dia minum begini ya. Ya ilah lo, jangan ngikutin saya. Mantep Ketahuan emang congor pisan. saya mah ketahuan. Ya maju dikit. Udah itu suruh bacain. Lu bacain bagaimana? Madang gua ora. Orang-orang enak banget pada makan, nyobain. Ya ilah ilah. Bacain Alia, bacain. Bacain, bacain. Orang masih Bang Juli dulu ya. Iya. Ini ada mie Iya. juga Bang Juli. Iya. Tuh. Nah, dia mah mie doang. Nah, gitu. Iya. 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 Ini juga alhamdulillah Nah, lo. Ntar dulu, ntar dulu. Udah. Itu yang namanya empek-empek itu identik dengan empek-empek yang kayak begini, ada bentuknya lonjong, bentuknya ceper, panjang. Emang ini soto mie? Udah. Iya, pakai mie doang. Iya. Ini yang lain udah pada dimakan. Iya. Mubajir ini belum kesentuh Bang. Iya benar, iya. Udah. Itu gak ada rasa asam apa pedesnya. Ayo, Lah bukan apa-apa Bu Baji, kalau saya makan ini usus saya tambah panjang. Enggak, udah makan makan. Udah makan. Makan. Mana Bacain, kuning baca banget komentar lagi. Alia, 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 Alia. Baca Neng. Dari Depok Kuliner katanya Ya, terusin. Assalamualaikum, ya Allah Encang semua yang hadir sehat selalu ya Cang. Amin. Salam Amin. dari Depok ya Cang katanya. Amin. amin. Ini dari kiriman dari tadi tuh. Oh, ini iya. Iya. Mantep pisan. Mantep, ya, mantep. Nanti kita pulang ada petentengan dari kuliner. Iya. Oh, iya. Oh. bener. Saya juga. Apa sih Bang Haji? Kalau dia lontong. Ya, iya loh. Terus saya mah kan orang makan, Bayi. Iya. Lanjut lagi Neng, dari Lanjut lagi dari Kasdi Alvinoski katanya buat encang-encang semua sukses selalu ya. Amin. Amin. Sehat selalu panjang umur Amin. katanya. Amin. Dari Batu Jaya Karawang. Batu Jaya Batu Jaya Karawang nih. Iya. Iya. Lanjut lagi dari mana lagi Neng? Dari Sundani Fishing katanya Pak Haji Ocit bikin sitkom aja dah katanya gitu. Oh, suruh bikin Sitkom. Sitkom. Iya. Kayak sekali jadi Di di YouTube, YouTube, kita iya. ini boleh dong bikin sitkom. Emang udah banyak sih yang suruh apa yang udah apa namanya ngasih saran seperti itu. Oh, gitu. Tapi nanti lambat laun insya Allah mudah-mudahan. Ya. Amin, amin, Iya. amin. Biar sehat, Be. Pada. Iya. Lanjut Bang Jeli. Sehat Be. Iya. Dari Raga Karis. Ya, Jakarta Utara hadir Bang Ocit. Jakarta Utara. Ya, terus salam untuk Alia Alia Alia. Ya, dari Bang Arif Bum Bum. Ya, katanya gegeroan baik ah. Oh, katanya begitu. Ya, nih ada lagi dari rekan kita nih. Ya, nih dari Tahu Bersatu Anggi Boho. Katanya dan Home Band hadir Bang Ocit. Tuh. Tapi ada anunya juga tuh, ada apa sih? Ada jargon juga, klicep apa gimana tuh? Ngelicep. Itu yang bagaimana? Saya minta anu juga. Ini jargonnya bagus ya Bang Haji. Dia ini. Iya. Coba Jadi bagaimana? setiap kita baca bamen ada satu jargon yang orang-orang nggak punya tapi dia punya. Iya. Coba Bang Jeli. Bagaimana Bang Jeli? Jargon mah dipintain mulu. Coba. Makan mah dari tadi orang kasih. Coba klicep ya Bang Jeli coba dah. Coba Bang Haji Rosidi tahu. Iya. Coba. Jaga Klicep. gimana? Ngelicep lagi baik. Aja ting be, ciki bau, ciki bau, ciki bau. Awo. Iya, katanya. Iya, dia dewek kan namanya ya. Ya orang ada orang lain mah. Ya makanya di sini alhamdulillah. Sebentar. Tadi ini permintaan dari produser kita, Bang Ayung Dut Duta. Mengapa? Jadi, Ciki baunya dia belum denger. Coba Bang. Bang Ayung, bagaimana? Coba Bang coba. Ayung tambahin lagi. Kamera ini nih, ini Iya, coba. iya. Coba Transfer kamera. lagi tambahin dah. Kameranya yang ini nih, nih Bang Jeli tuh. Tuh, kamera yang ini. Ciki Kamera bau. yang ini? Iya, Iya. Ciki bau. Ngelicep lagi baik. Dulu, bilangin Bang Ayung, Bang Ayung Ya nih. ilah Kasih ilah. Bang Ayung dulu kasih tahu. Baru ngomong udah Bang dia- Ayung, orang Cilebut. Bang Ayung orang Cilebut. Nih, dengerin Ya, nih. nih dengerin nih. Jargon aye. Belah mana ini? Belah sini ya? Iya. Ini kameranya ada 15 jadi kita bingung. Ya, ini dengerin nih jargon aye Bang Ayung. Iya. Ngelicep lagi bae, aja ting bae, ciki bau, ciki bau, ciki bau. Awo. Iya. Itu dari Bang Ayung. Bang Ayung. Ada juga dari penggemar kita nih. Ya. Dari Banon. Oh. Home band. Home band. Home band. Ya ilah Dia Banon belum dengar. nyiksa banget non. Coba Ya kasih ilah. dulu, kasih dulu. Ini Iya. sengaja Bang Haji nggak apa-apa Buat Haji home ya. Nggak apa-apa. band, nih buat home Resep kan band. bibirnya. Iya, buat tahu bersatu. Nih yang lagi pantengin. Ini dengerin, Non. Channelnya Ocit Ubur-Ubur. Ini jargonnya yang Dengerin, kagak Non. belakatan dilupa untuk Iya. setiap insan. Iya. Iya. Coba Non. Itu coba denger. Ngelicep lagi bae, aja ting be, ciki bau, ciki bau, ciki bau. Awo. Oh. Itu dari si Banon. Dari Banon. Tadi temen dari Gunung Sindur siapa namanya? Bang Jun Kumis. Bang Jun Kumis juga kata minta Iya, juga minta tuh juga. Cikibau. Cikibau. Coba dah. Bener deh. Iya. Cikibau tuh laku bener ya. Lah, lo. Ini Eh. menyiksa. Dia datang dari Gunung Sindur jauh banget. Jauh banget. Ya iya datang-datang gua udah Pengen nonton denger kita itu ini. tadi. Iya. Pengen nonton ini. Udah denger Bapak Haji tadi udah Belum. denger. Dia tadi barusan beli nasi goreng terus baru balik lagi. Ya iya beli nasi goreng. Coba dari Coba, Bang coba. Ajun, Bang RW Ajun. Bang RW Nasi goreng Jun. apaan? Bingung kali ini Kasih ya. tahu Bang Haji dari Bang Haji. Bang RW Jun kumis gitu. Bang RW Jun Kumis, Hmm. ini jargon aye. Dengerin ya. Hmm. Jangan lupa nanti gua pantengin terus tiap malam Sabtu. Mm-mm. Nih jargon aye. Ngelicep lagi bae, aciting bae, aciki bau, ciki bau, ciki bau. Awu. Oh. Ada lagi. Ya, ilah. Dari orang Duren Seribu, dari bini saya Haja Nafsiah. Coba dah. Dari Haja Nafsiah. Bener. Bini Bang Haji ya? Iya. Emang nonton juga malam ini? Nonton. Ya. Tuh, barusan telepon saya ini. Ya ilah ini. Tuh. Kalau Bang Haji penggemar Nafsiah. mah, kita harus bersyukur loh. Iya. Ini penontonnya bukan tibang ratusan, jutaan Jutaan. nontonin malam. Iya. Sampai bawa Nafsiah yang biasa tidur sore-sore. Iya. Dia nggak tidur lo pengen dengerin Cikibao. Iya. Bukan apa-apa. Ya iya Coba, cuma pada minta. Ibu Haja doang. Nafsiah. Iya. Orang Duren Seribu. Iya. Bilang gitu. Nih, nih. Tuh, Neng. Ya, Itu Bang Jilai nih mau ngomong. Coba, Ibu Haja Nafsiah. Bu Haja Nafsiah. Bu Haja Nafsiah. Iya. Saya kayaknya udah capek banget Bu Haja. Belum. Nggak boleh Nggak boleh begitu. begitu. Kalau orang dicintai Iya. sama masyarakat, Digemari. digemari, Iya. kita bersyukur. Disuruh syukur. Coba kalau andai kata, gue nggak resep sama dia itu. Iya. Orang beda. nonton pisan Orang makanya. nonton. Iya. Loh, emang disyukuri, syukuri. Cuman kalau gua bengek, syukurin. Udah. Syukurin bengek. Udah, emang itu permintaan dari Ibu Emang itu Haja permintaan, Nafsiah. ayo coba. Coba Ibu Haja Nafsiah, Iya. ini emang sengaja kita ngobrol. Ini Cikibao kudu di apa kudu disuarain. Iya, iya. Bapak Jili. Kerja booming itu Iya, Cikibao. Ayo coba. Ayo. Bukan apa-apa gua kalau kata bukan ocit, ubur-ubur gua ini orang mau berkali-kali begini. Pak Haji Nafsiah ntar dia tidur kemalaman Iya, ngerinya. si Anan itu. Bu Haja Nafsiah. Yang kencang. Kencang. Bu Haja Nafsiah. Lihat ora sih? Lihat ya. Lihat. Lihat ya. Bu Haja Nafsiah. Bari angkep-angkep. Iya. Bari angkep-angkep. Ya, ilah emang bocah apa? Ya, Bu Haja Nafsiah. Ini dengerinnya jargon aja. Ya. Pokoknya ingetin baik jargonnya. Bang Jelai si Balagai. Bagaimana, Bang? Bagaimana, Jargonnya? Bang? Ngelicep lagi baik, aja ting baik, ciki bau, ciki bau. Awu, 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 awu. Udah ah. Ya, kayaknya lama-lama bibir gua jontor. Iya, begini baik. Lu tau nggak? Hah? Nggak ngapa-ngapa. Ah. Nggak ngapa-ngapa. Sekarang kita bacain Bamen lagi. Bamen lagi Alia, Alia. Alia. Tenang aja Bang Haji. Bang Iya. Haji baru Iya, Bang Haji, iya. Bang Haji, ayo Ah. silakan. Ayo itu makanlah itu. Ya. Yalah, mau bagian makan juga mie lagi dia mah enak banget gitu-gituan. Kasih kayak gitu aja gua ha ilah ilah. Dari pempek C Eli nih. Katanya nyimak Cangocit katanya gitu. Iya. Terus ada lagi dari Agus Herli Channel katanya Bang Ocit Sukabumi hadir dan mau tanya khas kue Betawi apa katanya. Oh, kue Betawi. Jawab dulu. Jawab dulu. Jawab dulu dah. Ntar baru bamennya kita bacain lagi. Bang Haji, jadi Iya. begini. Ini kan semua sengaja tamu saya undang. Iya. Kalau Bang Haji kan orang berpengalaman di bidang tarik suara soal kuliner. Iya. Coba Bang Haji, suaranya bagaimana soal Iya. kuliner? Suara kuliner Betawi sebenarnya ya begini. Ya memang sekarang emang kita ngejual dodol kan memang agak mahal. Dodol, Iya, terus? dodol Betawi. Uli, geplak. Yang sekarang udah jarang dikejar mau geplak kecuali ada orang hajatan doang dah. Geplak ya. Iya, sagon. Sagon. Iya. Yang kalau kita makan gitu, Iya, orang boleh ngomong. Iya, kalau ngomong muncrat. Muncrat. Kalau iya. dongkal, Ya dongkal itu anuan apa namanya dari singkong. makanan Betawi juga ya? Ya ada Betawi ada Sunda dia kalau dongkal mah. Iya. Yang jelas mah pokoknya kalau Betawi mah ongol-ongol tuh Betawi. Ongol-ongol. Iya. Ranggi? Iya, oh, pokoknya iya kue ranggi. Ya itu Betawi juga gitu. Nah tadi itu jawabannya udah kita kasih tahu. Iya. Kira-kira itu sedikit bocorannya. Iya. Baca lagi Neng. Dari Anggi Boho katanya buat Bang Ocit, Bang Jelai dan Baba Haji Rosidi sehat selalu katanya. Amin. Buat Ocit ubur-ubur channel biar sukses makin banyak subscribernya. Amin. Oh, iya. Ada lagi dari Beta Cupang Botak katanya orang pertigaan pengasinan hadir Bang. Oh, Beta Cupang Botak. Iya. Ya pinggir setu. Oh, teman Bang Haji juga? Ya kayak kenal saya juga begitu sama dia. Oh, tahu tapi ya. Belum tahu. Ya, buat apaan? Tapi ngomong-ngomong tadi ininya enak gak? Apa namanya? Pempek. Pempeknya, Buah pempek ini. Po Eli nih, Po Eli Oh, nih. Po Eli. Po Eli, terima kasih Kuliner. banyak. Mantep pisan. Mantep, Po Eli. Iya, rasa ikan juga. Berasa ya. Berasa bener. Bumbunya Bumbu berasa juga ya? berasa. Bumbunya Ada berasa. telurnya galak. Untuk lain makan mie-nya. Iya. Namanya Bang Tolai. Iya. Yang jelai. Iya, enak banget Pak Haji ya. Iya, mie. Iya. Lah saya belum ngerasain bisa. Coba dibacain lagi nih. Iya. Bacain, baca, baca. Ini yang mana ini? Saya gue bingung mata Coba saya ayah. Karena seliweran. Irawan lagi Irawan karena Irawan. Irawan. Oh, Irawan 80 channel ya. Ya, betul. Assalamualaikum Abang Ocit. Waalaikumsalam. Memang mantap kalau lagi ngobrol sambil makan empek-empek mantul dah. Cakep. Iya. Dari Ini dari Pahri Pahri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bojong Kulur hadir, Bang Bojong Ocit. Kulur. Sehat selalu Bang Ocit dan keluarga dan rekan-rekan. Salam kompak selalu dari anak-anak Pokja 01 Bojong Kulur. Wah, di situ juga ada Lurah Udin, ya, terus ada Bang Ombi, Ustadz Ombi juga ada Ustadz Abey, ada Bang Ahmad, itu dari keluarga besar komunitas dari Bojong Kulur. Nah, juga buat Bapak Lurah Udin di daerah Bojong Kulur kita doain mudah-mudahan biar sehat panjang umur. Amin. Amin, Ini amin. juga lagi pada nongkrong juga Lurah Udin di sono. Nah, Alhamdulillah. berarti lagi mantengin nih Iya. ya acara live streaming ya. Sebentar. Ya. Bang Jeli jargonnya Lurah Udin minta coba. Coba bentar bentar. Cikibo buat Lurah Udin bentaran Bang. Buat Lurah Udin nih. Ayo. Diseruput Lurah Udin Siang sana. Ayo, cepat Bang. Iya, itu pesanan. Ini biasanya kalau emang abang langsung bikin jargon Cikibo Cikibo begitu, abang nyampe ke Ciang sana langsung. Oh, langsung terkenal. Diusir. Wah, elah, kalau gitu mah mendingan jangan. Ayo coba Cikibau dengerin. Ayo coba Enak. gitu. Pak Lurah Udin. Pak Lurah Udin ya? Iya, Lurah Udin namanya. Pak Lurah Udin, Siang sana. Ciang sana. Oh. Iya. Apa? Cikibau udah denger. Oh, mau jargon dari saya. Iya. Mau dengerin Pak Lurah. Dengerin. Iya, dengerin. Ya. Dengerin Pak Lurah Udin ya. Ya. Ya, walaupun bagaimana memang saya kudu mau Udin. Ya, pokoknya kalau bisa mah transfer, Be. Iya. Kelamitan bener. Iya. Kelamitan bener, Bos. Ya kali Be dia kesian masa Allah. Lah kemana kita dibully di sini? Ya gara-gara cikibau-cikibau ini. Ya, Pak Lurah Udin dengerin ya jargon dari saya nih. Ngelicep lagi, Be. Aciting, Be. Cikibau, cikibau. Awu. Itu getaran bibir yang bagus. Iya. Agak seru. Kurang. Lah kagak seru diulang-ulang. Ay, ininya. Iya, iya. Iya. Ini ngomong-ngomongin masalah tadi saya dengar-dengar Bang Haji apa namanya ngomongin masalah komunitas Betawi Ora. Iya. Ini sekarang anggotanya udah berapa, Bang Haji? Anggota mah ya banyak, ada sekitar 30 sampai 40 orang. Itu dengan satu kampung apa dengan kampung yang berbeda? Oh enggak, kampungnya berbeda. Ada yang dari Jampang, KM 26, ada yang dari Gunung Sindur, ada yang dari Depok, ada yang dari Duren Seribu sendiri, ada juga yang dari Kampung Jati. Tujuan pastinya dengan adanya Betawi Ora ini Bang Haji, tujuannya apa? Ya, kita ingin melestarikan budaya bangsa yang udah kemari-kemari kan tuh terkikis oleh zaman-zaman yang sekarang bocah pada mainin tuh apa sih? Nah, ini buat teman dan sahabat di Ojek Ubur-Ubur, ini juga ada satu kebanggaan banget buat anak Betawi nih, khususnya buat Babe Haji Rosidi. Iya. Babe Haji Rosidi ini udah beberapa kali ikut festival film, ya, Bang Haji ya. Iya. Dan alhamdulillah dia mendapat film terbaik kalau nggak salah ya. Iya. Alhamdulillah, itu di mana, Bang Haji? Aktor terbaik. Aktor terbaik. Festival film di Bogor. Film di Bogor, Film pendek di tepuk Bogor, iya. tangan yang meriah. Ini perlu dicontoh. Jangan Cikibau doang Bang Haji. Iya. Iya Cikibau dapat penghargaan apa Cikibau doang. Tapi kalau Bang Ya Haji belum ya, belum. Belum. Ya. Belum nanti kan dihargain. Oh, Ya, dihargain. bangsa cenggoh mah dibayar. Ya, ya dikit amat Bang Haji. Itu Bang Haji aktornya sebagai apa tuh? Kalau boleh tahu di apa namanya? Tadi judulnya? Judulnya si film Batian. Batian. Batian ada aneh kata garis ya? Ya, enggak. Pembatas. Enggak. Kalau orang zaman dulu kan emang kita, Batian. waktu saya masih kecil ya, emang sering denger ribut batian. Batian. Jangankan sama orang lain, tetangga, sama saudara dewe ke ributnya batian. Batian, betul. Iya kan kalau orang dulu mah tanah lu batasnya ono, batas pun jengkol. Iya karena zaman dulu mau ngomongnya begitu. Ya kan kalau sekarang mah pengennya diukur rapi. Ya, karena Dipatok dah kalau mah ya. Kalaupun jengkol bikin lama bikin gede, bikin geser. Iya. Nah, itu jadi kita bikin cerita? Cerita Batian. Batian. Nah, jadi saya sama adik kandung saya sendiri, RW Jun, dia maculin tanah apa Batian. Jadi tanah saya keambil semeter. Gitu. Jadi kita ributin lah sampai saya berantem di tengah sawah. Oh gitu. Yo. Iya, yang ujung-ujungnya mah dipanggil kepala desa, dipanggil kepala dusun sampai ustad. Jadi situlah dibenerin. Iya, tibang masalah tanah sejengkal sama saudara, haring bunuh, haring bacok begitu. Kalau bisa mah zaman sekarang nih buat contoh aja jangan sampai Buat contoh di anak cucu kita. Iya. anak cucu kita. Emang banyak sebenarnya Bu Haji kejadian seperti itu banyak, banyak kita. Bukannya mungkin ini karena mungkin dari lihat dari kejadian-kejadian yang pernah ada gitu ya, Pengalaman ya yang udah ada pengalaman saya ya. alami waktu saya masih kecil, oh iya begini gitu. Jadilah saya bikin film pendek gitu. Tuh, ini buat satu contoh juga buat Alia nih. Iya. Alia kalau kita mau terjun ke seniman, ke seni, ini jangan setengah-setengah. Jangan setengah-setengah. Ayo Iya. kita berkibar di seni. Mudah-mudahan niat kita biar lurus, tercapai dan terlaksana. Amin. Nah, contohnya Bang Haji nih. Iya. Bang Haji usianya sekarang udah hampir berapa Bang Haji? Ya 50 lebih lah. 50 lebih, tapi Iya. dia bisa memberikan terbaik buat Amin. seni dan budaya, khususnya untuk warga Betawi. Mm-mm. Tuh, tepuk tangan buat Bang Haji. Amin, amin. Mudah-mudahan karyanya selalu dikenang di masyarakat. Amin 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 amin. Amin ya Allah. Mm-mm. Coba Alia, masih ada pertanyaan lagi buat Bapak? Nanya apa? Alia? Oh iya, Ayah mau nanya ini dong Be, yang tentang lenong bocah itu. Itu kalau lenong bocah itu biasanya yang main anak-anak atau yang udah dewasa atau gimana Be? Yang namanya lenong bocah yang main bocah, Neng. Bocah. Iya. Ada juga kan mungkin begini Bang Haji, ada namanya tampang bocah tapi umurnya sama kayak baji gitu. Oh iya ada itu mah orang Itu bukan kate. itu bukan bocah ya? Bukan. Oh, itu Bocah. boncel namanya. Boncel. Oh, Iya. boncel. Jadi waktu itu ya kita main pokoknya paling gede tuh kelas 5 SD. Mm-mm. Sampai anak TK yang main tuh termasuk cucu saya tuh yang main. Main juga. Main iya. Ada sekitar 12 orang sampai 13 orang, sampai 15 orang gitu kan. Ya kita ngajarin juga walaupun agak ribet, kita sabarin be apa berbulan-bulan. Tuh. Ya tapi akhirnya dihargain gitu sama orang. Anak sudah gini udah bisa ngapal ini. Sampai istilahnya dipanggil sana dipanggil sini walaupun tibang kita belum ada musiknya pada waktu itu. Iya akhirnya kan saya mau minta musik nih, alat musik, ya alhamdulillah ada yang ngasih, pemerintah Kota Depok memberikan alat musik. Iya, Gamang Geromong sampai sekarang ada di rumah saya tuh. Ya sekarang nih karena bocahnya udah pada dewasa, ayo sekarang kita latihan gambang nih walaupun tibang belenang-beleneng, tapi sekarang kita paksain supaya dia mau latihan gambang. Yang pasti dia bisa ikut di situ ya, terjun langsung ya. Dia tanpa pemaksaan ya. Tanpa pemaksaan. Dengan hatinya yang dia niatin ya. Iya, ya tapi Mudah-mudahan dia bisa. kita separuh maksa karena Maksa, supaya iya. jangan sampai dia bergaul yang enggak-enggak. Kagak-kagak. Iya, supaya dia bergaul enggak kemana-mana. Ayo kita kasih wadah. Iya, kita tempatkan di rumah. Walaupun tibang rumah sempit juga, ayo kita latihan. Tuh, Gitu. Itu Ini. namanya belajar. Ini. Ya, jadi Ini. manjada wajada siapa yang sungguh-sungguh pasti bakal berhasil. Berhasil, Amin, amin. iya. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas air. Belajar sesudah dewasa. Loleng, loleng. Laksana mengukir di atas batu. Salalalalala. Jargon langsung. Lalalalalala. Jargon langsung. Lalala. Ya elah pakai jargon lagi, Jargon langsung, Bay. Li. Ya elah. Jargon Li, langsung Li. Ngelicep lagi, Bay. Aja ting, Bay. Ciki bau, ciki bau, ciki bau. Aw, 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 aw. Cakep udah. Bagus, Elah. bagus, bagus, bagus. Tuh, tuh, Li. Nah sekarang kita bacain lagi komen lagi. Bamen-bamen, baca komentar Badung Bampak, ting ting plang. Lanjut buat Alia, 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 Nih, dari Alia, Alia. Alia. Yang dibacain Alia. Alia, Bukan Bang bukan Zelai. Awe, Awe. Ciki bau, ciki bau. Ah. Alia coba Alia. Dari Hadra Lazuardi katanya semoga Bang Ocit bisa bersatu lagi sama trio ubur-ubur. Oh, amin ya Allah ya Rob. Amin. Amin ya Allah. Ada lagi dari Abang Abrar katanya hai Om sikat katanya gitu. Oh, hai Om sikat. sikat. Nah, maksudnya itu palanya kalau bisa sikat. Ini bagaimana sikat kalau Iya. botak? Lu gimana sih bagaimana nikatnya kalau dia rambutnya banyak kalau saya botak ngaji. Gitu. Emang udah pipisan. Justru Habis. yang begini kudu disikat lebih Sikat. klimis. Iya. Jadi kayak lampu taman jadinya. Iya, iya. Iya, kalau Ini oleh-oleh. Oleh dari mana? Oleh-oleh di Kota Raja. Oh, terus? Ya oleh-oleh di Kota Raja ini. Oh, iya. Jadi itu mahkota. Hah, kok tahu sih? Hmm. Baca lagi nih. Dari Sarman nih katanya hadir, kata dari Bang Sarman Sarman. Jedong. Oh. Oh, yang pusarnya nonton begitu. Iya. Oh, apa? Oh. Yang anu perutnya melending. Mending. Oh, apa, iya. apa Neng dia ngomong apa Neng? Hadir, dibilang hadir. Oh, dia hadir. Bang Sarman tinggalnya lumayan jauh nih kayaknya ya. Bang Sarman itu emang biasanya dia emang kagak biasa pakai baju kaos. Oh, melending, melending dia pengen Iya. begitu. Oh. Dia hawanya kalau malam panas aja. Panas, iya. Emang dia kadang-kadang temennya mah barah jadi panas mulu. Iya, temannya mah barah. Ini kadang-kadang aneh omongannya. Baca lagi, Lai. Tuh, kalau suruh baca udah. Nih dari Hadra Lajuardi. Iya. Sehat Haji Rosidi. Amin. Nah, Sehat, sehat. Amin, ya Alhamdulillah. Dari Rizky Sandi, Bang Ocit salam dari Condet. Nah, Condet. Dari Iya, Condet. Salam Condet. Pokoknya buat Haji Iwan, juga buat Bang Apis, pokoknya untuk warga dari Condet mudah-mudahan kita doain biar sehat panjang umur. Amin. Ya. Dari Sela Sirait. Assalamualaikum Bang Ocit, salam dari Medan. Medan. Sela Sirait, Medan. Horas. Silai. Ah, Silai. Silai, tapi bukan jelai. Bukan jelai. Nah, Silai. Silai. Horas, Bah. Horas, Bang. Lanjut, Neng. Ayo. Dari Anggi Boho, katanya Bang Tarmin tetangga saya ngidam pengen lihat jargon Bang Tarmin tuh, katanya Nah. tolong dikabulin tuh requestnya. Iya. Request nih Bang, request tuh. Asal jangan anaknya kayak dia, Be. Memang. Iya. Ya udah, Li, jangan pakai lama-lama, Li. Iya. Ini waktunya udah mau habis. Udah habis nih. Ya ilah bohong ngerjain amat sih, Ho. Yang tadi udah berkali-kali, Ho. Ho. Orang-orang tuh disenangin banget. Bener, Iya. jargonnya. Jargon itu yang Cakep. bibirnya kayak ciput. Lu nyiksa banget, Ho. Ho. Ya ilaha illallah. Ho, dengerin, Ho. Nih, dengerin. Dengerin kata Wah, Bang Jelai dengerin, nih. Ho. Nih apa kata gua nih? Jargon dari gua nih, Ho. Yo. Ho, dengerin lu, Ho. Ya, dari Jelai si Balagai. Iya. Ngelicep lagi, Be. Aja ting, Be. Ciki bau, ciki bau, ciki bau. Au, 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 au. Tuh, udah. Udah. Mantap. Bohong lagi. Tuh, satu lagi katanya, no. Ya ilah. Itu. Dari Ayo. Mbak, itu namanya RT. Sarmen Sarmen. Iya. Iya. Mantan RT Mantan namanya Bapak RT. Sarman Jedong. Iya. Dia minta jargon juga tuh. Ya Ada yang ilah, bilang, ilah, lu minta jargon baik lah banyak-banyak amat sih. Cakep ini mah pokoknya malam ini. Enggak kalau kebanyakan jadi kagak lucu. Kagak lucu ini mah. Nah, Lucu ini mah. lucu dari mana gua jadi Tuh. nyiksa? Tuh. Tuh. Ayo. Wah, transfer ngapa man? Transfer. Dengerin di mana? Dengerin dong. Dengerin man. Iya. Man dengerin man. Ngelicep lagi baik, aja ting baik, ciki bau, ciki bau, ciki bau. Au, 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 au. Oke. Oke. Ngopi dong. Ngopi dulu. Seruput dong. Seruput dulu. Oh, ngopi dulu, Pak Haji. Uyup. Asik. Mantap. Nah. Bamen banyak banget ini Bamen. Bamen dulu bacaan Bang Haji. Bamen banyak banyak Bang Haji. banyak Belum banget. dibacain Iya, ya. dibacain dulu dah. Bacain dulu dah, banyak banget kita obrolan Iya, kita. iya. Ini dari Bacain, Neng. mana? Dari Wali Banon. Iya, Wali Banon. Ya ilah, Bang Jelai. Bibirnya kayak kijing kawin. Wah, ilah ilo. Wah, ilah ilo. Lah kijing kawin bagaimana kijing kawin? Berarti dia mah pernah ngeliat kijing Bisa kawin. jadi. Iya. Makanya di Kijing kawin. Ya, ilah. Itu aneh loh. Iya. Itu manusia atau beda loh. Beda. Kijing sampai kijing kawin sampai diintip juga. Iya, Banon. Iya. Terus? Dari Lali Fadilah 06 empek-empeknya. Empek-empek mana tuh? Info lokasinya dong. Oh, ini langsung aja ke mana, Neng? Bacaan. Oh ini Pempek Celi di Jalan Keadilan Raya, Bakti Jaya Sukma Jaya Depok. Nah, Oh, Depok. Sekali lagi, Neng. Sekali lagi. Ini Pempek Celi Jalan Keadilan Raya, Blok 14A nomor 3 Bakti Jaya Sukma Jaya Depok. Oh, Sukma Jaya Depok. Bisa lewat GoFood juga ini, GoFood sama GoFoodnya. GrabFood, iya. Ya. Udah ya, udah kita jawab ya. Lanjut lagi, Le. Ini dari Medan juga nih, dari Salah Sirait, Bang Ocit mau nanya, saya mau tanya, ya, kalau mau membeli bibit pohon mede di mana Bang? Soalnya saya pernah lihat konten makan-makan Bang Ocit pakai lalapan daun mede, kayaknya enak banget. Oh. Enak banget, Bang. Iya. Itu langsung nanti kita jawab di apa namanya? Di Instagram kita aja. Ah, iya. Ucup Iya. Sendiri 72. Oke. Tuh, ini dari yang punya pempek tuh. Siapa nih? Dari pempek Cek Eli. Iya, katanya review dong. Review dong, Cang Ocit ubur-ubur pempek aneh tuh. Empek-empek Celi tadi udah kasih. Bahkan udah yang mau mesen lagi. Udah mau tadi. mesen Iya. tuh. Lanjut Iya. lagi lanjut. Lanjut. Ya. Dari Umul Hasanah. Assalamualaikum, udah lama nggak lihat Bang Ocit ubur-ubur, mantep dah itu dari kebagusan nih. Umul Hasanah, ya. Dari kebagusan. Ya. Terus dari Ayu Cemburu, Ayus Cemburu. Ayus Cemburu. Warujaya hadir Bang. Oh, Warujaya, Warujaya. Ciseeng. Iya, kampungan mertua gua juga nih. Oh. Bininya. Bininya orang situ. Iya. Oh iya, ini saya. Kebetulan nah, ngambil juga berebut saya. Ayo. Iya. Sama perjaka. Sama gegok. Gitu. Sama apa? Gegok. Ya enggak, ini kagak tahu. Ngaku orang Betawi. Ngaku orang gegok kagak tahu. Di pelet gitu ya. Gekok itu kesian banget bininya perebutin sama laki jantan, laki ganteng. Masa sama gegok? Dulu mah ganteng banget. Siapa? Cit. Cantik kali. Ini ganteng banget dulu mah. Buset, Kakak Rai aja kalah. Kakak Rai, Ade Rai. Dulu mah badan kita kebetulan kemarin karena makan kurang, banyak Percaya? pikiran. Hah? Percaya. Percaya sih. Jadi saya jangan nggak benernya, bohongnya saya percaya. Udah jadi kan itu. Lanjut. Jadi Warujaya tuh hadir ya. Oke, dari Ayus. Terus dari Aca Supardi. Mat malam buat channel Ocit Ubur-Ubur. Siap, malam. Bang Ocit, Bang Jelai. Buat Baba, katanya buat Baba Haji, Baba Haji Ya. Udin, dan buat apa nih? Non yang hijab tuh. Oh, Alia. Alia, Alia, Alia. Tuh, salam kenal dari Aye, Caul Geplak. Oh iya. Oh, Caul. Ini dari Ciganjur. Oh. Ini. Dari Ciganjur, temen MC juga. Oh iya. Temen lu lah. Ya, temen MC juga, Caul Geplak. Iya. Ya, seorang MC juga. Dia MC Gambang juga. Ya, istilahnya mah orang Betawi juga, Pak Haji, Iya. Pak Haji. Ya. Masih dari Dari Hadra Juwardi lagi. banyak ini masih. Banyak ini pokoknya. Masya Allah. Bang Ocit sebutkan lagu-lagu trio ubur-ubur. Oh, Bang Ocit dah tuh. Oh, ubur-ubur. Trio Suruh sebutin. Sebutin. Coba Alia. Diputus. Coba Alia sebutin Alia nih. Pertama lagu apa Alia? Pertama Munaro. Nah, nih Terus dengerin nih. Siapa namanya tadi? Ini Hadra Lajuardi. Oh, Hadra Hadra Lajuardi. Dengerin nih, ya Bang ya. Pertama lagunya apa, Al? Munaro. Nah, kedua, Bapak mana bapak? ketiga, Blak-blak. Keempat. Cinta ditolak. Iya, betul. Cinta ditolak itu. Iya, Apa lagi itu lagi? Cinta di gondol kucing. Oh ya, cinta di gondol kucing. Terus Bulan puasa juga ada ya iya, itu. cari pahala. Oh, cari pahala. Terus tampang cuek. Tampang cuek. Masih ada lagi? Udah, masih inget aja. Nah, ada satu lagi nggak disebut. Tadi tampang cuek. Tampang demek belum. Ya, tampang demek. Itu Bang Iya. Jelai Ya, iya itu gua udah. Ya, pokoknya. Iya, itu mah begitu. Iya. Ya udah jangan. Iya. Pokoknya jangan tiru-tiru begitu Iya. meneng. Ini dari yang punya curug nih, punya curug yang juragan kontrakan nih dari Siapa? Marnah 1. Cikibau Bang Tarmin dari Pok Marnah dan Bang Monte. Cikibau. Iya. Cikibau. Iya. Udah dibalas Cikibau. Ya, iyalah, ayo pakai dibalas lagi Bang Haji. Ya, iyalah, ayo. Ini udah dikit lagi waktunya Oh, Pak Haji. iya, udah, Kita ngejar waktu nih. Coba kasih Kebetulan. tahu juga nih sambil ngejar waktu, temen-temen nih kadang-kadang yang pada begadang makan agak telat, ya kan? Terus pengennya ngopi sama makanan pedes-pedes. Iya. Pasti nanti lambungnya bakal kumat. Kumat. Banyak kumat, maksudnya banyak kumat Iya. ya. Perut kembung. Kembung, begah, kepala pusing. Kepala pusing. Jangan lupa nih Bang Jili, Oh. ini ada Baima. Nah, ini. Ini kalau kita pesen langsung kemana Alia? Nabawi Herbal Official. Cikibau dong, Cikibau dong. Cikibau dong. Cikibau dong. Ngelicep aja ting be, cikibau, cikibau, cikibau. Awo. Nah, pokoknya bamen-bamen badu bampak ting Ting tong. ting plang. Asik. Seru nih seru. Cikibau Iya. seru. Nih dari larang masuk. Nah, Cidokom hadir. Oh, Cidokom, Ya, iya, benar, dari iya. Bang Abrar, sehat Cang, Cing, Babe, Amin, pokoknya amin, semuanya. Amin. Ya, dari Engkong Wargi, Assalamualaikum. Wargi. Oh. Waalaikumsalam warahmatullahi Bang, wabarakatuh. semoga keluarga Bang Oci sehat selalu, Amin, semuanya amin. saudara-saudara. Amin. Ya, saudara-saudara kita, teman-teman kita, semoga selalu sehat, berkah, ongkoh. Amin ya Allah. Ini dari Bekasi nih. Bekasi. Bekasi. Iya, wilayah Tambun. Ambon, iya. Daerah Pak Kampung Buak di sono. Ya. Kampung Buak, walaupun kampungnya namanya Buak, namanya ada lagi yang bener-bener buaknya. Ini dia. Ini dia. Iya. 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 Saya udah tahu banget maunya kemari. Iya udah pasti. Udah pasti. Yang jelek mah udah pasti ke saya. Iya. Baca lagi, Saya Arya. menerimakan baik. Mm-mm. Apalagi Neng? Masih banyak Neng? Masih tadi ada yang kelewat nih. Iya. Iya. Ada yang kelewat nih Jody Kana katanya assalamualaikum, gimana kabar Bang Ocit? Salam sehat, salam dari Bang Jody Cikarang. Oh Bang Jody Cikarang, itu Cikarang. saudaranya Bang Erik, juga saudaranya Bos Ade di sono. Iya. Banyak teman-teman kita lagi pada nongkrong, juga ada Haji Mada. Ono penggemar-penggemar Lenong semua Bang Haji. Iya. Salam, salam, Salam semua Salam nanti kenal. mudah-mudahan nih Bang Haji Rosidi kalau kita udah berjumpa di Lenong Bang Ocit Subur Jaya, nanti insya Allah ke waktunya sempet kita ajak. Amin. Kita ajak ke Banyo lah ya. Iya. Seru. Iya. Pokoknya apa yang namanya Li? Ngelicep. Cikibau. Ngelicep. Ngelicep, Pak. Oh, ngelicep dulu. Ngelicep lagi, Baik. Aja ting, Baik. Ciki bau, ciki bau, ciki bau. Awu, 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 awu. Bacain ya. Dari Engkong Wargi katanya. Kong Wargi. Assalamualaikum Bang, semoga keluarga Bang Ocit sehat selalu semua, saudara-saudara kita, teman-teman kita semoga sehat selalu berkah ongkoh katanya. Amin. Lanjut. Lanjut. Dari Jawa Tengah. Iya, dari Jawa Tengah Alas, Alas Roban. Roban, Alas Roban, adik. Jauh itu ya, alhamdulillah udah Ya. nyampe. Apa katanya, Li? Dari Abang Abrar. Mari bersama jaga budaya Indonesia. Amin. Abrarnya, Cing Tarmin semangat, Bu. Ilaha illallah. Iya. Jangan lelah. Ya. Tarmin lu tau ngaji? Siapa tuh? Tarmin. Ini. Nama aslinya Tarmin. Ya elah, jangan Saya kemarin mah nih, lu pada duduk dari tadi di sini pada belum nonton kenal namanya. semua. Namanya Tarmin. Tarmin. Jelai, weh, jelai, jelai, Jelai jelai. itu nama Jelai. MC. Nama MC-nya. Ya. Ya, elah, habis dah kebongkar semua. Iya. Iya, dari Hardar Lajuardi nih, Bang Tarmin ganteng banget iya. Iya. Itu pasti. Iya, mungkin baru Dia sadar. nggak bohong itu sebenarnya. Bohong. Bohong. Udah pasti. Baca dong. Lanjut. Abang Abrar nih, Bukit Tinggi hadir. Ya, Bukit Tinggi. Tinggi. Iya, dari saya nih. Bang Jelai, bini saya lagi ngidam pengen lihat jargonnya Bang Jelai 5 kali. 5 kali no. Permintaan request orang ngidam lagi ini, tuh, Bang. request. Ilah, udah 5 kali. Udah. Dari tadi gua udah Nggak lebih apa-apa, dari 5 kali. Ya iya kita dengerin aja. Ya, ilah ilo tega banget Bang. Bibir Udah, Li. saya, Pak. Ini waktunya Bibir saya nih. Udah, Ah. jangan banyak ngomong ini waktunya udah mau habis. Iya, mau ya 5 kali ya lu kebangetan amat sih Pak Haji. Ya ilah ilo. Dari siapa itu dengerin? Dari siapa itu? Ini dari saya. Dari saya ini. Nah, lanjut dong, langsung ke kamera. Ya, ada kamera yang 15 ini satu agak Oke. agak doyong mungkin. Dia udah lelah mungkin ya. Ya, lelah. Enggak, lelah cikibau cikibau. Iya, lelah. Ini kebanyakan cikibau-cikibau ini. Ya. Ayo lanjut. Lanjut. Ya. Tuh, dari saya gimana tuh? Dengerin. Satu kali aja, satu kali ya, satu Iya, kali. boleh. Ya, dari tadi udah lebih dari 5 kali. Ya, ya, ini yang pengen dengerin jargonnya Jelai si Balagai. Iya. Ya dengerin. Ngelicep lagi bae, aja ting bae, ciki bau, ciki bau, ciki bau. Abu. Mantap lah. Iya, udah. Jontor dah. Iya. Lanjut Li dari Ya. Dari Yuliana. Gandaria Pekayon hadir, Abang Ocit Iya. yang gurih-gurih nyoy. Saya selalu Abang. Ya, ini dari Ade. Oh, Dari ada. anak ada Kong Haji Nirin, jadi keluarga besar dari Bapak Haji Nirin tinggal di Gandaria. Jadi situ keluarga besar ada Po Yuli, terus ada Yuliana, ada semua itu. Oh, iya, ada iya. Iput, terus ada Yudi Nirin. Terus ya kemarin yang baru berumah tangga tuh ponakan saya Timbul. Timbul. Kita doain Timbul. mudah-mudahan menjadi keluarga sakinah mawaddah dan warahmah. Amin, amin. Timbul, Biar pada Bur. sehat deh semuanya Bur, ya. Kemarin sorry banget kagak bisa hadir, Bur. Ntar pokoknya transfer ya undangannya. Eh, Udah utangan deh Bang Haji. Ya ilah. Jadi Nah, kemarin sibuk Pak Haji. Pak Haji kemarin sibuk banget itu. Kebetulan pas banget dari tanggal 14 itu saya konser ada 7 panggung. Itu manggulin sound. Habis manggulin sound, Iya. manggulin timun suri. Iya. Babanya menjual timun suri, Pak. Iya. Dia ini namanya Tarmin, tapi kalau di panggung namanya Jelai. Kalau di sawah panggilan Tarmin, di sawah. Iya. Ya lo ontong dikerengin ngapa sih? Ya lo pakai dikerengin pisan. Garis doyong, Iya. Kong Musar. Apa lagi nih? Baca lagi, Neng. Dari Abang Abrar nih, sehat Nonzel, Bukit Tinggi hadir Udah katanya. tadi. Bukit Tinggi udah hadir ya. Dari Tete Official, Assalamualaikum hadir selalu Bang katanya gitu. Ada lagi dari Irawan 80 Channel, Lampur Timur. Lampung. Lampung Timur request Ciki Boy lagi Ciki Boynya Oh, lagi Lampung dong biar Timur tambah mantap kata gitu. Enggak apa-apa, ini dari Lampung beda nih. Ini Tuh. dari Lampung Timur. nih. Iya, harus Ayo, dihargain dari tim Ya, Lampung. Nggak apa-apa, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Pokoknya malam ini emang sengaja Bang Haji. Iya. Bang Haji kasarnya emang sengaja kita nangkap dia. Iya. Jadi kita nggak satu nggak buang tenaga juga. Iya. Sebab nanti kalau udah mahnya udah kambuh, Iya. langsung minum ini bayi. Oh, minum ini. Iya. Iya, Iya, jadi baik, sembuh Mak. gitu. Alhamdulillah, sembuh. Alhamdulillah. Ini Ayo. jadi dari Lampung Irawan 80 channel. Ayo. Jadi minta Request. jargonnya. Jargonnya, Iya. silakan. Iya, ayo lo jadi nyusahin. Irawan, aja. Lampung, Lampung. ini Bang Jilin nih Jelai. Iya. Dengerin nih. Iya. Dengerin nih yang dari Lampung nih, ya. Jargonnya Bang Jelai Sibaragai. Ngelicep lagi bae aci ting bae ciki bau ciki bau ciki bau. Au, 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 au. Habis dah pipi gua pada kempot. Ngopi dong, ngopi dulu, ngopi. Iya, ngopi dulu dah. Masalah ini bibir udah kayaknya udah pada kapalan. Iya. Ya, ngopi dulu ya orang Lampung. Iya. Mantap Nggak banget. apa-apa. Iya, nggak apa-apa. Maklum, kemarin kan gaji 25.000 nih sekali kita Iya, tayang. sampai keselak. Kita tambahin lagi juga ya agak bebengeran. Iya. Resep jadinya. Iya, bukan Tambahin 15.000 lagi jadi 40. Ya, ilah ilah. Ilah. Jadi ntar jatah Bang Haji sering dia Bang Haji ya. Iya. Nggak apa-apa dah. Nah, ilah, ilah. Lanjut lagi, Neng. Dari Sufiullah katanya Assalamualaikum Bang Ocit, salam dari Bekasi nih Bang. Salam buat semuanya, mudah-mudahan sehat selalu Bang. Amin. Ocit. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih. Terima Terima kasih banyak. Lanjut, Neng, dari Oh ini titip salam nih dari tadi Sufiullah, di titip salam buat saudara saya yang sekarang lagi dirawat di ICU. Minta doanya semuanya semoga sembuh dengan segera. Amin, kita doain. Kita doain. Dia saudaranya lagi ruang ICU. Lagi dirawat, mungkin lagi dirawat. Ya, kita doain buat saudaranya itu siapa tuh? Sufiullah. Sufiullah, mudah-mudahan dia segera diangkat penyakitnya. Amin. Ya, disehatkan badannya pokoknya. Amin. Ya. Sehatkan kembali dah ya. Amin. Ya. Yang penting Cikibau deh ya. Masih banyak kita, Neng? Masih nih. Masih banyak. Tinggal beberapa doang sih ini. Iya, lanjut lagi, Neng. Dari Nur Fauzi, Pondok Bambu hadir katanya. Pondok Bambu. Pondok hadir. Bambu hadir dari Hanafi. Yang terakhir cobain kopi Lampung Bang kata dia. Oh, cobain Wah. kopi Lampung. Bang Haji, ini saya dengar-dengar nih kayaknya ada proyek untuk ke depan nih soal apa namanya Betawi Ora. Ya, insya Allah nih kita Betawi Ora semua teman-teman memang mau bikin apa tuh yang namanya teller apa sih namanya? Oh, contoh ya. Iya, teller. Teller bu bukan kita bayar duit. Oh, Teller. bukan apa ya namanya yang bakal itu tuh orang artis apa? Ah, itu kata Bapak Haji tadi teller bukan yang dengan tenggleng begitu aja. Itu mah teller. Itu Mau bikin promo. Mau bikin promo. Iya. Iya. Daming, terus ada temannya lagi Dami tuh. Ya, Sami, Tukiem, ya. Iya, itu Kang Jamu. Apa nih rencana Bang Haji buat proyek depan nih? Boleh kasih bocoran dong. Tim Betawi Ora juga sebenarnya pengen mau bikin dami film pendek. Oh, sitkom ya. Sitkom, ya, judulnya Calok Lenong. Ya, di mana Calok Lenong itu kita pengen bikin giroh lagi nih. Tahu Bang Giroh gitu? Giroh tahu. Giro. Giro tahu nggak? Kasih tahu Giro, Pak. Ya, saya udah tahu. Ya. Giro itu kita ingin semangatin lagi lah. Iya. Semangatin Bangkitkan lagi ya. Para panjak-panjak lenong, para pelestari-pelestari budaya. Yuk kita nih supaya jangan berhenti sampai di situ. Kita jangan menyerah. Ayo kita lestariin lagi budaya kita, kita tunjukin sama yang muda-muda dah. Kalau bukan kita nih yang pada peduli siapa lagi? Supaya kita bangkit lagi, kita guyub lagi lah. Guyub lagi. Iya. Iya. Di situ Calok Lenong. Jadi biar kata tempatnya sepi juga apa lenong sepi, dia jualan terus nyari orang yang kriaan, supaya nanggap, ya, supaya manjak hajatan, lenong. yang hajatan. Iya. Itu begitu ceritanya Bang. Jadi Bang Haji Rosidi, jadi mau bikin satu proyek. Mudah-mudahan kita doain nih Bang Jili, Adek Alia, juga buat seluruh buat penonton di Ocit Ubur-Ubur. Buat cita-citanya Bang Haji Rosidi nih mau bikin film pendek, mudah-mudahan terkabul terlaksana. Amin, amin, Dikasih kelancaran. Amin. Ya. Pokoknya Dikasih kelancaran, keberkahan dah. Amin. Iya. Karena ini mengangkat seni dan budaya Betawi gitu. Alhamdulillah, ini satu contoh buat anak-anak muda di kemudian hari, Bang Haji. Betul. Ini Bang Haji punya cita-cita begitu. Kalau Bang Jili cita-citanya apa? Cita-cita apa? Apa kawin lagi? Ya, iyalah Bang Haji. Ada buat kedepannya apa tuh? Apa tuh? Apa Cikibau mau diganti sama Cikibiu? Iya. Apa tuh kira-kira? Kalau saya pribadi ya mau kalau masalah cita-cita kita udah Sebentar, kalau ngomong itu jangan suka di ngomong tuh Jelek-jelekin biasa. gitu, iya, biasa. Ngomong tuh biasa gitu. Jangan disedih-sedihin ya pokoknya Iya. gitu ya. Kalau saya pribadi sih ya, kalau menurut cita-cita mah emang namanya udah tua. Enggak. Dia kalau kita serba salah Bang Haji. Kalau ngobrol kita kagak ajak, nanyain mulu. Iya. Sekarang kita ajak lagunya kadang-kadang di Bang Cikibau aja belagu. Iya. Bang Cikibau aja nih namanya udah bagus, belagu orang udah begitu, tapi nanyain lagi nih. Iya. Kalau orang kata orang dulu mah sengak. Iya. Iya. Nih, Wah, Haji bisa wae sengak Nih, ya. malam lah. Sabtu Lah, nih. Iya. Besok nih, saya pasti ada yang request nih. Bang jalannya kemana Cikibau nggak ada tuh, pasti tanyain. Tanyain iya. Biar anu bayarnya dimahalin. Iya. Biar naik. Ya Biasa. biasa. Yang tadinya sekali siaran begini 15.000 pengennya 40. Gitu ya Bang Haji. Iya, mending amat 15.000 kegedean. 1.500. Ya. Bang Haji Rosidi. Iya. Ini tadi pertanyaannya juga menyangkut apa namanya Bang Haji buat proyek ke depan. Ini kembali lagi, sorry kita ngomongin masalah budaya orang lagi. Iya. Saya dengar-dengar Bang Haji nih di Sanggar ada barang-barang ini juga ya. Saya dengar tadi sudah ada barang-barang tua gitu. Iya. Macam kayak apa tuh Bang Haji? Bangku apa-apa tuh bangku? Enggak. Ada semua. Jadi gini, saya melestarikan barang-barang jadul bukan antik. Kalau antik mah mahal. Iya. Ya barang-barang jadul yang orang-orang sekarang mah ditaruh di kolong balik, di atas lemari, ya kayak pane, susruk, Tuh. kemplung. Tuh, dengerin tuh. Iya, Pane, susruk, kemplung, apa gak ada dah. Gala centong, gala apa lumpang, gala lesung. Ya itu kita lestariin. Ya buat edukasi anak-anak sekolah. Ya alhamdulillah dari kemarin juga udah ada yang datang dari Universitas UMJ. 2 hari 2 malam mereka edukasi barang-barang jadul, memperkenalkan apa biar pada kenal gitu. Terus dari SMP Islam Parung satu sekolah, jadi satu sekolah, satu kelas. Nah, ini rencananya juga kemarin nih datang apa dari Depok apa gitu. Dia juga mau datang juga, mau lihat segala, ada kecrik, ada tebar, ada jala. Ya, insya Allah di rumah saya ada. Jadi biar semuanya pada tahu. Jadi saya simpan itu karena itu ada udah pernah ada sebelum kita. Itu bukan barang-barang antik. Bukan barang antik, barang-barang jadul. Barang jadul, Pak. Kalau antik mah mahal. Antik mah Ya. mahal. Tapi itu termasuk barang-barang masih barang kuno ya, Pak. Iya, barang kuno. Itu kalau saya lihat kemarin pernah ke rumah Bapak Haji, saya lihat sampai ke belakang juga. Iya. Itu sampai mesin pompa itu Pompa yang dragon. lama, Ada, masih yang ada. masih ada. Terus Pompa dragon. sampai mesin jahit yang tempo dulu, Ya, yang pakai panjangnya, yang Ada panjangnya juga segini ya. Ada, masih bekas ada. Mesin jahit kulit juga ada. Ya. Mesin jahit pakai tangan ada. Pokoknya ya insya Allah ada. Sampai HP jadul, sampai istilahnya benda-benda tajam ada. Itu kalau dihitung-hitung berapa koleksi yang dipunya tuh Bang Haji? Ya, kita pernah ngitung waktu itu ada sekitar 700-an item. 700 item. Dan mulai pane, ya, terus ada mulai dia itu bu yang tadi disebutin tuh semua tuh. Kemplung. Itu sampai 700 item loh. Iya. Subhanallah. Ada semua lampu-lampu patromak, lampu cempor, lampu tempel, lampu cadok, sampai lampu delman ada. Bel delman juga ada yang kunonya. Lampu cempor yang tiga ini kan? Yang 3 sumbu. Enggak, ini yang satu, Oh, yang yang satu. ada yang satu, ada yang 2 gitu. Iya. Kalau 3 sumbu itu dulu lampu topeng namanya. Iya. Ada 3 tuh. Iya, lampu iya. yang topeng 3 sumbu itu. Nah, ini masih ada lagi yang mesti kita bahas komennya malam ini. Ini komen yang belum dibaca masih ada beberapa lagi Coba nih. bacain dulu, yang masuk. bacain dulu. Ini dari Nur Fauji, Pondok Bambu hadir. Ya, dari Hanapi, cobain kopi Lampung Bang. Ya, siap. Ini dari Said Hope. Hope. Salam dari Kalimantan. Pantun untuk Bang Jelai yang Pantun, ya? katanya ganteng. Iya, udah pasti. Kalau ganteng lari kemari. Iya. Iya. Main bulu tangkis di balai. Jangan lupa bilang wow. Memandang wajah Abang Jelai. Ciki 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 bau, awow. Ya, ilah, ilah, baca juga jadi bingung bacanya. Ya, Abang Jelai, ciki ciki ciki, ciki bau, awow. Ya, ilah. Ciki bau, ciki bau, ciki bau maksudnya begitu. Ciki bau, ciki bau, awow. Begitu. Masih banyak lagi maksudnya. tuh. Ya, dari Bastomi Official, Nganjuk Jawa Timur hadir. Sehat semuanya yang ada di situ, ya. Terus dari siapa ya nih? By Kayak Adita McQueen. Aditya McQueen, hadir Bang. Dari Ahmad Junaidi, Bang Ocit, pokoknya sehat selalu ya. Panjang umur. Amin. Bacaan lagi orang Ale baca neng. Baca neng Nih, gantian neng. dari Kesian Aceh. Kong Alia atau Kong apa Kong Tarmin kesian dia. Ciki baunya ntar ngerinya dia perih itu ngomong makan dong Li. Baru. Iya. Oh ada nih, ada lagi nih komen lagi nih. Ayo. Dari Aca Supardi katanya Po Alia terakhir dong Bang Caul geplak mau lihat jargonnya Bang Jelai katanya gitu tuh. Ilah, ini Caul. Abang lupa Caul tuh geplak. gaya bibirnya katanya minta diulang Ilah, lagi ilah. jargonnya. Ini Caul geplak orang Ciganjur ini, nyiksa ini. Teman satu profesi ini. Ngapa-ngapa. Iya, teman satu profesi. Nggak apa-apa Iya. lah, Denin. Sama-sama Lah, MC jangan suka nyiksa. Radenin udah siap Iya, siap. iya, Caur, ayo. Bang Caur ya? Caul geplak, Caul Caul geplak. geplak. Caul. Caul, Biar ngetop. Caul geplak. Iya. Ya, iyalah, nyiksa bener. Nyeruput dulu tapi Seruput dulu, nyeruput dulu. Nyeruput dulu. Nyeruput dulu baru itu Caul geplak begitu ntar. Ul, nih, sama ngopi dulu, Ul. Ngopi dulu. Iya, mantap. Ayo, bilangin Ngericep lagi, Be. Caul geplak gitu. Caul geplak. Iya, Caul geplak. Nah. Ini jargon gua, Ul. Nah, dengerin tuh. Yang punya Ciganjur tuh. Nah, siap. Iya. Ngericep lagi, Be. Ajiting, Be. Ciki bau, ciki bau, ciki bau. Au. Seruputnya mana? Ya ilah tadi. Duluan, duluan. Udah nyeruput lagi, Be. Nyeruputnya dulu tuh, nyeruput. Iya. Caul tuh. Masih ada lagi nggak Neng Alia? Ada ini tinggal beberapa lagi nih. Iya udah. Masih ada. Iya dari Heri Akeo katanya Heri Cilebut hadir Bang Cilebut. Dari Heri. Dari Irawan 80 Channel, terima kasih ya Bang. Ciki baunya semoga sehat dan sukses selalu. Amin. Amin. Yang terakhir nih dari Murni Ica 12. Assalamualaikum Bang Ocit, apa kabar katanya. Baik. Baik. Nah, ini buat teman dan sahabat di Ojek Ubur-Ubur. Ini malam ya kita live streaming yang judulnya Konyol Kogok sambil ngebanyol ngebahas kuliner. Iya. Ini terima kasih banget ini buat Bang Haji Rosidi udah Iya. nyaba kemari. Iya. Doanya mudah-mudahan biar sehat panjang umur. Amin. Pokoknya biar dikasih kemudahan cita-cita Bang Haji. Amin. Amin, amin, Ya, amin. mudah-mudahan kita bisa ngobrol bareng lagi, kita Iya. bisa bikin konten lagi Iya. di YouTube-nya Ocit Ubur-Ubur. Jangan lupa teman-teman yang pada nongkrong di situ jangan lupa subscribe sebanyak-banyaknya. Mudah-mudahan biar berkah dunia akhirat. Amin. Ya. Amin, amin, amin. Terima kasih juga buat Bang Jelai, si Balagai, si Iya. Belai-Belai sama Capcay. Capcay. Juga buat Alia, Alia, Alia. Juga buat semua teman-teman di Ojek Ubur-Ubur, pokoknya di mana saja berada di seluruh Nusantara. Makasih banyak malam ini kita udah ikut di dan gabung di Ocit Ubur-Ubur. Mudah-mudahan pada sehat berkah semua. Amin. Ya. Udah kalau begitu, makasih banyak. Kita pamit Bang Haji. Iya. Bang Haji makasih Ya. banyak ya atas kehadirannya ya. Juga Bang Jeli makasih banyak. Jadi cep lu dong. Dikit dong, dikit aja. Ini kalian mau ngabisin nih ya? Iya. Ya, ini jargon biasa ngabisin sebenarnya. Iya. Karena tadi banyak permintaan jadi jargonnya kita ulang-ulang tadi. Iya. Ini kalau mau ngabisin begini jargonnya. Sebentar dulu, sebentar. Kita mau pamit juga Bang Haji. Iya, iya, Ini Bang Haji makasih banyak. Terima kasih juga Bang Juga Haji. Alia makasih. Iya. Jamuan Bang Jeli semuanya. makasih banyak. Iya. Ya kalau ada jarum yang patah jangan simpan dalam peti. Kalau udah salah kata jangan simpan dalam hati. Silakan. Ngelicep lagi, Be. Ajeting, Be. Ciki bau, ciki bau, ciki bau, ciki bau. Awo. Sekali lagi, biar gurih. Biar gurih. Ngelicep lagi, Be. Ajeting, Be. Ciki bau, ciki bau, ciki bau. Awo. Ya begitu aja kita berempat akhir dengan ucapan Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.